Oke teman-teman, kita untuk melanjutkan pemasangan turbo ini untuk Kamen. Hari ini kita mulai pemasangan perakitan turbonya. Ini seperempatnya, jenis merek Holset. Merek Holset ini untuk PC 200 strip 7, bisa juga digunakan untuk mesin Kamen ini. Kita mulai perakitannya teman. Nah, kita usahakan ini. Nah, ini ringnya ini. Oke, selanjutnya ini juga ada ringnya sini. Setelah itu pemasangan busing ada dua, ini satu ini. Kecilnya jangan lupa pasang di sini nih. Kecilnya pusing tadi. Setelah itu ini jangan lupa setelah itu pemasangan kuning. Jangan lupa posisinya, posisi di sini nih ada tanda, posisi terbalik bawah. Satu pemasangan nih sini, itu pemasangan nih. Ini posisi ngikut garis nih. Ini o-ringnya. Oke. Setelah itu pemasangan spring. Nih. Oke, setelah pemasangan spring semua, kita kasih bitin. Pak, bikin habis minuman dulu nih. Kan tanya nah. Setelah itu pemasangan pas. Bikin dok. Tamun. Tadi. Tuh. Itu pemasangan baut.
tidak akan goyang lagi. Goyang sudah sempurna. Oke. Nah, turbonya. Sekarang kita tinggal pemasangan X ya. Nih. Oke, alhamdulillah pemasangan turbo sudah selesai. Nah, ini turbonya. Menggunakan repair kit PC 200/7. Dan ini akan dikirim ke lokasi. Oke, terima kasih kawan-kawan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, terima kasih.